Dia dhuit, tá fáilte romhat go LeavingCertIrish.com, is mise Seán Ó Gáibhín agus seo sraith pictiúr 13, Bua ag Cór na Scoile. Sula dtosóimid, bí cinnte go bhfuil an Leaving Cert Irish app íoslódáilte agat, tá sé ar fáil ar Google Play agus ar Apple iTunes. Seo sraith pictiúr 13, Bua ag Cór na Scoile, a win for the school choir. Sa chéad phictiúr anseo, baineann sé le Cór Choláiste Phádraig. Feicimid na daltaí na scoile agus iad bailithe le chéile mar chór i halla na scoile. So this first picture has to do with the choir for Coláiste Phádraig. We see the students as they're gathered together as a choir in the school hall. Tá comórtas scoileanna eagraithe ag RTÉ, RTÉ has organised a schools competition. Comórtas Cór na Scoileanna a thugtar air, it's called the schools choir competition. Is léir go bhfuil na daltaí seo ag cleachtadh don chomórtas seo, it's clear that the students are practicing for this competition. Leathuair a sé ar an gcúigiú lá déag de Mheán Fómhair atá ann, it's around half six on the 15th of September. Agus tá idir bhuachaillí agus chailíní sa chór seo, there's a mix of boys and girls in this choir. Tá gach duine acu gléasta go néata ina n-éadaí scoile, all of them are neatly dressed in their school clothes. Agus feicimid cúpla micreafón in airde agus iad ceangailte le srangacha fuaime, and we can see there's a couple of microphones hanging up and they're connected to sound cables. Is léir go bhfuil taifeadtaí ar siúl inniu, it's clear that there's recordings taking place today, chun na hamhráin agus an ceol is fearr a roghnú don chomórtas, to select the music and the songs, or the best songs and music for the competition. Cúpla ceist anseo, cén dáta atá i gceist sa phictiúr seo? So, what's the date here, or in question here, agus cén fáth go bhfuil gach duine ag caitheamh éide scoile? Why is everyone wearing their uniform? Arís ag bun an leathanaigh, an stór focal is tábhachtaí. I bpictiúr 2, cúpla lá ina dhiaidh sin, a couple of days after that, cuireann stiúrthóir ó RTÉ glaoch ar an scoil, a director from RTÉ calls the school, tá dea-scéal aige don phríomhoide, he's got some good news or a good story for the principal. Míníonn sé don phríomhoide go bhfuil cór na scoile cáilithe don chraobh náisiúnta, he explains that the school's choir has qualified for the national championship. Beidh an chraobh ar siúl i nDoire i mbliana, and the championship will take place in Derry this year. Deir sí go bhfuil súil aici go nglacfaidh Cór Choláiste Phádraig páirt sa chraobh, she says that she certainly hopes that they will take part, or that the choir will take part in the competition. Tá áthas an domhain ar an bpríomhoide, the principal looks absolutely delighted. Tá sé ina shuí ag a dheasc in oifig an phríomhoide, he's sitting down at his desk in the principal's office. Deir sé go bhfuil an nuacht seo go hiontach ar fad, he says that this news is wonderful altogether, or go hiontach ar fad, depending on your canúint, agus go n-inseoidh an scéal seo, or go n-inseoidh sé an scéal seo do na daltaí agus na múinteoirí láithreach, and that he will tell the teachers and the students about this immediately. Geallann sé di go mbeidh an scoil ag glacadh páirte sa chomórtas, he promises her that the school will be taking part in the competition, agus tá sé ag súil go mór leis an ócáid anois, and he's really looking forward to the occasion now. Cúpla ceist, cén ról atá ag an mbean seo in RTÉ? What role does this woman have in RTÉ? Agus an gceapann tú go mbeidh an príomhoide ag taisteal ar an mbus go Doire? Do you think the principal will be travelling on the bus to Derry? Arís, cúpla ceist anseo ag bun an leathanaigh. I bpictiúr 3, tá trí chuid sa phictiúr seo, there are three sections to this picture, is léir go bhfuil RTÉ ar an láthair, it's clear that RTÉ are on site, agus go bhfuil siad ag déanamh ullmhúcháin i gcomhair na craoibhe, and that they're doing some preparations for the championship. Sa chéad phictiúr, feicimid na buachaillí ag imirt peile ar son na scoile. In the first picture we see the boys as they're playing football for the school. Sa dara pictiúr feicimid an fhoireann díospóireachta agus iad in iomaíocht le scoil eile ón gceantar. We can see that they're in competition, or the debating team is in competition with another school from the area. Sa tríú pictiúr is léir go bhfuil seó na scoile ar siúl i halla na scoile. It's clear that the school show is taking place in the school hall. Tá lucht féachana mór bailithe chun an seó a fheiceáil. There's a big crowd gathered to watch the show. Feicimid na haisteoirí agus iad ag glacadh páirte sa seó. We can see the actors participating in the show agus tá siad gléasta go deas, tá gúna galánta á chaitheamh ag an gcailín. They're dressed very nicely agus the girl is wearing a very elegant dress. Agus déanann ceamaradóir ó RTÉ taifead ar na himeachtaí go léir. A cameraman from RTÉ records all of the events. Tá trealamh nua-aimseartha in úsáid aige. He's using some very modern equipment. Cén sórt imeachtaí a bhíonn ar siúl sa scoil seo agus cén fáth go bhfuil RTÉ ag déanamh taifeadta ar gach rud? Why is RTÉ recording everything? Sa chéad chuid de phictiúr 4, tá na daltaí ag féachaint ar an scáileán teilifíse sa scoil. The students are watching the television screen in the school. Is léir go bhfuil RTÉ ag craoladh an chláir a chuir siad le chéile i gcomhair na craoibhe. It's clear that RTÉ are now broadcasting the program that they put together for the championship. Ag an bpointe seo tá an cluiche mór peile ar siúl. At this stage the football game is on agus aithníonn buachaill amháin a aghaidh féin, and one boy recognises his own face. Tá sé thar a bheith bródúil as, gan dabht. For sure he's very proud of this. Sa dara cuid feicimid bus mór atá lán le paisinéirí. In the second section we see a bus that's or a big bus that's full of passengers. Tá an bus ag gluaiseacht faoin am seo. The move is or sorry, the bus is moving at this stage. De réir an chomhartha bóthair is léir go bhfuil an bus seo ar an tslí go Doire. According to the road sign, it's clear that this bus is on the way to Derry. Gan dabht tá gach dalta ar bís faoin am seo. For sure every student is excited at this stage agus tá siad ag tnúth go mór leis an gcomórtas. They're really looking forward to the competition agus súil acu go n-éireoidh thar cionn leo, and hopefully or they're hopeful that they will all get on or that they will get on great. Cúpla ceist: cad atá le feiceáil ar an scáileán sa phictiúr seo? What can we see on the screen in this picture? Agus cén fhad a mhairfidh an turas go Doire? How long will the trip to Derry last? Tagann lá an chomórtais. The day of the competition arrives agus tá slua mór bailithe i halla na Mílaoise i gcathair Dhoire. So there's a big crowd gathered in the Millennium Hall in Derry City. Is léir go bhfuil an halla plódaithe le lucht tacaíochta ó na scoileanna éagsúla a thaistil go Doire. It's clear that the hall is packed with people or supporters who've travelled from the various schools to Derry. Agus ar thaobh na láimhe clé den stáitse, on the left hand side of the stage, feicimid triúr moltóirí ina suí. We can see three adjudicators sitting down agus iad ag éisteacht go géar leis an gcór ar an stáitse, as they're listening very carefully to the choir on the stage. Tá cór Choláiste Phádraig ag canadh. The Coláiste Phádraig choir is singing agus tá a múinteoir ceoil ag cabhrú leo mar stiúrthóir ceoil, and their music teacher is assisting them as the musical director. Feicimid ceamaradóir ó RTÉ ar thaobh na láimhe deise. We can see a cameraman from RTÉ on the right hand side. Tá an comórtas seo á chraoladh beo ar RTÉ anocht. The competition has been broadcast live on RTÉ tonight. Tá gach duine sa lucht féachana ina suí go ciúin béasach. Everyone in the audience is sitting down quietly and mannerly, ag súil orthu agus súil orthu go mbuafaidh a scoil féin, hoping, of course, that their own school will win. Cá bhfuil an comórtas seo ar siúl agus cé mhéad duine atá bailithe sa halla seo? How many people are gathered in this hall? Tá dhá chuid sa phictiúr seo. There's two sections to this picture. Sa chéad chuid den phictiúr feicimid an príomh-mholtóir in airde ar an stáitse. We see in the first section of the picture the main adjudicator up on the stage. Molann sí ardchaighdeán na gcór éagsúla and she praises the high standard of the various choirs agus deir sí go raibh sé an-deacair na moltóirí cinneadh a dhéanamh. She says it's very difficult for the adjudicators to make a decision. Ach sa deireadh, but in the end, roghnaigh siad an cór is cumasaí an uair seo, but this time they selected the most capable choir. Fógraíonn sí go bhfuil an bua faighte ag Coláiste Phádraig. She announces that Coláiste Phádraig has won. Sa dara leath feicimid an cór agus iad ag caint leis an bpríomhoide. In the second half we see the choirs, they're chatting to the principal. Déanann sé comhghairdeas leis an gcór scoile. He congratulates the school choir. Deir sé go bhfuil sé thar a bheith bródúil astu. He says he's extremely proud of them. Tá gliondar croí ar gach dalta sa phictiúr seo. Every student in the picture is delighted. Feicimid na daltaí agus a lámha in airde acu. We see the students with their hands up in the air. Is léir go bhfuil siad ag baint sásamh ón ócáid seo. It's clear that they're enjoying this occasion. Gan dabht. For sure. Beidh cóisir an-mhór eagraithe ag an scoil. The school will surely have a huge party organised nuair a fhillfidh siad an mhaidin dár gcionn when they return the following day. Seans nach mbeidh mórán obair bhaile le déanamh acu oíche amárach. It's a good chance they won't have much homework to do tomorrow night. Cúpla ceist. Cén fáth go raibh gliondar ar na daltaí sa dara leath den phictiúr seo? Why were the students delighted in the second half of this picture? Agus cén fáth, dar leat, why do you think, gur roghnaigh na moltóirí Coláiste Phádraig? And why do you think that the adjudicators selected Coláiste Phádraig? Sin deireadh an cheachta seo. Má tá aon cheist agat, téigh go livingstart.irish.com nó is féidir leat dul ar Facebook nó Twitter agus do chuid ceisteanna a chur orm ansin. Go raibh míle maith agat, slán tamaillín.